Siento el dolor dentro de ti. Yo soy el dios Honsu y busco a un guerrero. Que sean mis manos, mis ojos, mi venganza. Que sea mi palabra final con los que hacen el mal. Su propio ser conmigo y erradique solo los peores, a aquellos que lo merecen. ¿Deseas la muerte o deseas la vida? Tu mente, puedo sentirla fracturada, rota, es fascinante. Tú eres un candidato digno de servirme durante este tiempo. A cambio de tu vida, juras proteger a los viajeros de la noche e impartir mi venganza a quienes busquen hacerles daño. Ese Peter miserable. Desde el principio me manipuló, pero nos mantuvo con vida. Él se estaba aprovechando de ti. O solo fue un modo de poder seguir siendo lo que siempre he sido. Un asesino. Juras proteger a los viajeros de la noche e impartir mi venganza a quienes busquen hacerles daño. Mira, la balanza. ¿Por qué? ¿Lo logramos? ¿La equilibramos? De pie, levántate y vive otra vez como mi pura venganza. Como Moon Knight. ¿Son esos? Ven, Mark. Sígueme. Pues, ¿qué está pasando? El miedo se pierde en el mundo superior. Almas sin alineación son juzgadas o condenadas a la arena antes de su tiempo. Oh, esto es malo. Esto es malvado. Claro, por eso tenemos que volver. Aunque pudiera enviarlos de vuelta, estarían regresando a un cuerpo con una bala en él. No podrían sanar. Envíale un mensaje a Leia. Ayúdanos a liberar a Honsu. Seguros que quieren volver con Honsu. Me parece que quieren alejarse de él. Es cierto, pero es nuestra oportunidad. Así es como debe ser. Por favor, Luis, debes ayudarnos. Te lo pido. Pues ya que a Osiris no le va a costar nada, pero su mirada es el único camino de